Om Swastiastu. Salam Rumah Belajar. Belajar di mana saja, kapan saja, dengan siapa saja. Inggih, alit-alit, para yowana miwah sisia sareng sami, mawali ring channel puniki, iraga jagi sareng-sareng mlajah basa Bali, kasarengin antuk titiang Ayu Aryati, guru mata pelajaran basa Bali. Inggih. Ring videone puniki, iraga jagi mlajahin materi kesusastraan Bali. Mungguing tetujon pelajahane puniki minakadi sampun prasida kacingak ring layar. Inggih, aptiang titiang dumugi samian pada kenak sakeluarga, samaliha tetep semangat melajah, lan sane mangkin sampun sayaga jagi ngawitin melajah. Maosang indik basa Bali nenten prasida paesahang saking basa, aksara, miwah sastra. Ring pangawit alit-alit sampun mlajahin indik basa miwah aksara Bali, sane mangkin ngiring mlajahin indik sastra. Sastra Bali sayuwakti makeh pisan kawentenanipun. Malarapan sastra punika prasida basa miwah aksara Baline kalestariang. Ritatkala makarya sastra, sinah basa sane kanggen miwah taler kasurat antuk aksara. Kasusastraan Bali yening selehin antuk kawentenanipun, yukti sampun wenten saking nguni, saking dumun. Wenten sane suyakti mabasa Bali, wenten taler sane mabasa tiosan, raris karanjingang ring sastra Bali. Santukan pamuputnyane sastra miwah basa punika kalestariang ring Bali. Inggih, kapertama, kasusastraan. Napi sane kabaos kasusastraan? Ngiring cingakin mangkin. Kasusastraan mawit saking kruna lingga sastra. Raris polih pangater su, raris polih imbuhan gabung utawi konfiks ka-an. Sastra punika maarti ajah-ajahan, kaweruhan, utawi ring basa Indonesia, ajaran atau pengetahuan. Su punika maarti luih, becik, atau bagus, atau baik. Ka-an nika nyinahang kawentenan atau menyatakan keberadaan. Dadosne, kasusastraan puniki mateges kawentenan ajah-ajahan utawi kaweruhan sane luih utawi becik tur mabuat. Inggih, sane mangkin dalam perkembangannya, sajeroning panglimakannyane, kasusastraan Bali lianan ring sane katami, marupa kasusastraan kuna, sane nganggen basa Jawa kuna, basa Kawi, basa Jawa Tengahan, Bali Kawi, taler wenten sane nganggen basa Melayu miwah basa Sasak, utawi wenten basa tiosan malih. Punika maarti, sane kabaos kasusastraan Bali boya ja wantah sane mabasa Bali kemanten. Inggih, sane mangkin lanturang indik pepalihan kasusastraan Bali Purwa. Penggolongan atau pembagian atau klasifikasi kasusastraan Bali Purwa. Kasusastraan Bali Purwa bisa juga disebut kasusastraan Bali Lama atau kasusastraan Bali tradisional. Inggih kakepah dados tetiga, minakadi, kapertama, prosa utawi gancaran. Prosa utawi gancaran punika kekawian sane bebas, sane nenten kaiket antuk uger-uger. Karangan yang bebas tidak diikat oleh aturan. Nomor kalih, wenten kabaos puisi utawi tembang. Kekawian sane kaiket antuk uger-uger atau karangan yang diikat oleh aturan. Puisi Bali Purwa juga bisa disebut tembang. Karena dalam penyampaiannya atau pembacaannya, puisi Bali Purwa tersebut dilagukan atau dengan melantunkan tembang. Nomor tiga, palawakya utawi prosa liris. Inggih punika kekawian sane bebas, nanging rikala ngwacen patut nganutin tata titi ngwacen sane sakadi nembang. Dalam bahasa Indonesia, palawakya atau prosa liris tradisional adalah karangan yang bebas atau prosa, tetapi ke dalam penyampaiannya atau di dalam pembacaannya harus menggunakan tata cara membaca, di mana tata cara membaca tersebut adalah seperti melantunkan tembang. Inggih. Nglantur mangkin kesusastraan Bali Purwa. Sané mawangun gancaran minakadi satua. Tiosan ring satua taler wénten babad, basita paribasa, tutur, usada, wariga. Satua Bali akéh kakeniang ring kembang rampé kesusastraan Bali Purwa sané kapupulan olih I Gusti Ngurah Bagus sareng I Ketut Ginarsa. Irika wénten Mahabharata olih Begawan Biasa, Satua Nidiah Tantri olih I Madé Pasek, Tunjung Mekar olih I Ketut Sukrata, miwah sané tiosan. Inggih punika conto satua sané kabaos gancaran. Sané mangkin, puisi. Puisi ring sajeroning kasusastraan Bali Purwa taler dados kabaos tembang. Duaning sakadi wau, puisi purwa punika tata carané ngwacén dados antuk nembang. Pepalihan tembang manut pepalihan I Gusti Ketut Ranuh minakadi, kapertama, sekar aré utawi gegendingan. Nomor kalih, sekar alit utawi pupuh, utawi tembang macepat, utawi tembang alit, utawi wénten anaké maosang, tembang sinom pangkur. Sekar alit utawi pupuh puniki sajeroning nembangang suaran sané nembangan punika wénten ring tungtungin lidah. Suara berada di ujung lidah. Nglantur nomor tiga, sekar madya, utawi kidung, utawi tembang tengahan. Kabaos tembang tengahan, duaning ritatkala nembangang puniki patut nganggén suara sané wénten ring tengahing lidah. Nglantur, mangkin nomor pat, sekar agung, utawi kekawin, utawi tembang gedé, utawi kabaos taler wirama. Nah, sajeroning nembangang sekar agung puniki, utawi tembang gedé puniki, suara sané kamedalang wénten ring bongkol lidah. Suara yang dikeluarkan oleh penembang berada di lidah bagian belakang. Sané mangkin jagi kalatarang indik sekar aré utawi gegendingan. Sekar aré utawi gegendingan puniki kakepah dados tetiga. Pertama, gending raré. Gending raré puniki ketah kanggén ngemban anak alit, utawi ngempu anak cenik, utawi mengeloni anak kecil agar tidak rewel. Contoné, Juru Pencar, Jenggot Uban, Madé Cerik, Mati Delod Pasih, miwah sané tiosan. Nomor kalih, wénten gending janger. Gending janger puniki ketah kanggén sesolahan utawi bali-balihan. Contoné, Putri Ayu, Siap Sangkur, Majejangeran, miwah sané tiosan. Nomor tiga, wénten gending sangyang. Gending sangyang puniki ketah kanggén ngiringang atau mengiringi upacara yadnya atau upacara keagamaan. Contoné, Puspa Panganjali, Kukus Arum, Suar Kembang, miwah sané tiosan. Inggih, lanturang mangkin nomor kalih, sekar alit, tawi tembang macepat, tawi tembang alit, tawi pupuh, tawi tembang sinom pangkur. Kawéntenan pupuh sané lumrah ring Bali, wénten punika 10 pupuh. Minakadi pupuh ginada, pupuh ginanti, dangdang gula, durma, sinom, semarandana, mijil, mas kumambang, pangkur, pucung. Carané ngapalang punika sakadi ring layar nganggén Gedé SMP 2. G wénten kekalih, D wénten kalih, SMP wénten kekalih. Sekar alit kawangun tur kaiket antuk uger-uger pada lingsa. Karena sekar alit itu adalah puisi dan pengertian puisi itu sendiri adalah karangan yang terikat, maka sekar alit diikat oleh aturan yang disebut pada lingsa. Pada lingsa inggih punika kecap wanda miwah wangun suara ring panguntat sajeroning acarik lan akéh carik ri sajeroning apada. Nah, mangda sayan-sayan dangan antuk ngresepang agar lebih mudah untuk dipahami, berikut tiga hal pokok yang menjadi definisi dari pada lingsa itu. Ring pada lingsa punika madaging wénten guru wilangan. Guru wilangan inggih punika akéh wanda sajeroning acarik atau banyaknya suku kata dalam satu baris. Ke nomor kalih wénten guru dingdong. Inggih punika wangun suara ring panguntat sajeroning carik atau suara vokal akhir di akhir masing-masing baris. Nomor tiga, wénten guru gatra. Inggih punika uger-uger katah carik ri sajeroning apada atau aturan-aturan banyaknya baris dalam satu bait. Nika makatiga sané kabaos pada lingsa. Tembang macepat puniki pacang ngwangun geguritan. Geguritan inggih punika kekawian utawi karangan sané kawangun antuk tembang macepat. Atau dengan kata lain, geguritan inggih punika karya sastra berbentuk sekar alit atau pupuh. Geguritan adalah kumpulan pupuh yang terjalin menjadi satu cerita yang lengkap. Ring layar prasida kacingak contoh-contoh geguritan sané sampun ketah kauningin. Minakadi geguritan Samping Taé, geguritan Jayaprana, geguritan Basur, geguritan Sucita Subudi, geguritan Tamtam. Ring asiki murdan geguritan, wénten sané nganggén tembang macepat asiki kémanten, wénten taler sané nganggén tembang macepat campuran. Inggih, lanturang sané mangkin nomor tiga, sekar madya utawi kidung utawi tembang tengahan. Kidung marupa kekawian utawi karangan sané kawangun antuk sekar madya. Minakadi Kidung Tantri, Kidung Sri Tanjung, miwah sané lianan. Sekar madya utawi kidung taler kaiket antuk uger-uger pada lingsa. Pateh dadosné sakadi sekar alit. Nglantur, kidung puniki yéning tetesan malih wénten sané marupa kidung sujati. Wénten taler sané marupa kidung sané nganggé tembang macepat. Pertama, kidung sané nganggén kidung sujati, minakadi Kidung Malat, Kidung Wargasari, Kidung Alis-alis Ijo, Kidung Tantri, miwah sané tiosan. Nomor kalih, kidung sané nganggén tembang macepat, minakadi Kidung Ranggalawe, Kidung Sri Tanjung, Kidung Paman Cangah Dalem, Kidung Haman Muhammad, Kidung Kaki Tua, miwah sané tiosan. Nomor kalih puniki, kidung sané nganggén tembang macepat, punika artiné sekar madya utawi kidung punika ring tengahné madaging sekar alit utawi tembang macepat, minakadi pupuh-pupuh sané wénten. Jadi, bisa dikatakan dia adalah judul sebuah kidung, bukan geguritan. Tetapi di dalamnya dia menggunakan pupuh-pupuh sebagai metrumnya atau sebagai pola-pola tembangnya. Inggih, sané mangkin lanturang nomor 4, sekar agung, utawi kekawin, utawi tembang gedé. Inggih punika kekawian utawi karangan sané kawangun antuk wirama. Sekar agung utawi kekawin utawi tembang gedé utawi wirama puniki taler kaiket antuk uger-uger. Minakadi guru, lagu, werta, miwah matra. Puniki wénten conto kekawin sané wénten ring Bali, minakadi kekawin Ramayana, kekawin Baratayuda, kekawin Arjuna Wiwaha, kekawin Sutasoma, kekawin Siwaratri Kalpa, kekawin Semarandana, kekawin Gatotkaca Seraya, kekawin Writasancaya, kekawin Negara Kertagama, miwah kekawin Krisnayana. Taler kekawin sané tiosan. Taler inggih sané mangkin, lanturang titiang indik bantang-bantang pelajahan susastra Bali Purwa. Sakadi sampun kaplajahin wau. Susastra Bali Purwa kakepah dados tetiga, Wénten sané kabaos prosa utawi karangan bebas. Ring basa Bali kabaos gancaran. Gancaran punika prosa lama utawi prosa tradisional. Nomor kalih wénten puisi utawi karangan terikat. Ring basa Bali, puisi purwa punika kabaos tembang. Tembang punika puisi lama atau puisi purwa atau puisi tradisional. Nomor tiga, prosa liris atau karangan bebas dengan cara membacanya seperti melantunkan tembang. Ring basa Bali punika kabaos palawakya. Palawakya punika prosa liris tradisional. Lantur sané mangkin, bantang bebaosan indik tembang. Tembang ring Bali kakepah dados patpat, minakadi sekar rare utawi gegendingan. Gegendingané punika kakepah malih dados tetiga, gending rare, gending janger, gending sangiang. Gending rare anggén nemban anak alit, gending janger kanggén sesolahan, gending sangiang kanggén ngiringang upacara yadnya. Nomor kalih, sekar alit utawi tembang macepat. Metrum utawi tembangné kabaos pupuh. Akéh pupuhé sané lumrah ring Bali wénten 10. Pupulan pupuh-pupuh sané sampun kasurat dados asiki jangkep sareng satuané punika pacang dados buku geguritan. Upami geguritan Sampik Ingtai, geguritan Sucita Subudi, miwah sané tiosan. Nomor tiga, sekar madya utawi tembang tengahan. Metrum utawi tembang sekar madya sané sujati kabaos kidung. Nglantur, metrum utawi tembang sekar madya sané nénten sujati punika nganggén pupuh sané marupa sekar alit. Kidung puniki wénten kekalih, wénten kidung sané asli utawi sujati nganggén kidung, wénten taler sané kidung sané nganggén tembang macepat utawi nganggén pupuh, kabaos kidung nénten sujati. Setelah selesai ditulis lengkap, dia akan menjadi sebuah judul kidung. Contoh, Kidung Wargasari, Kidung Sri Tanjung, miwah sané tiosan. Lanturang mangkin nomor papat, sekar agung utawi tembang gedé. Sekar agung utawi tembang gedé, tembangné kabaos wirama. Pupulan wirama-wirama sané caritané jangkep dados asiki, raris kabaos kekawin. Pinaka conto, kekawin Arjuna Wiwaha, kekawin Gatotkaca Seraya, kekawin Siwaratri Kalpa, miwah sané tiosan. Yéning sampun ngresepang indik daging materi sané wau, mangkin dadosné iraga sami sampun uning. Sané encén mawasta anak mupuh, sané encén anaké mawasta anak makidung, sané encén mawasta anak mawirama. Inggih, sapunika prasida katur indik pepalihan kasusastraan Bali Purwa. Dumugi sampun wénten pikenohipun. Dumugi sampun prasida kresepang. Indik kasusastraan Bali Anyar jagi kalanturang ring video sané tiosan. Rauh iriki video puniki, matur suksma sampun nonton ngantos puput, nunas pangampura indik iwang atur titiang. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.